Deklarasaun ne'e, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão hato'o, bainhira hala'o kampaña eleitorál iha munisípiu Manufahi. Tinan ne'e sei la halo buat ida, agora hodi de'it atu kaer buat justifika ke mak dehan katak, oh, fatin ida-ne'e atu halo ida-ne'e, ida-ne'e ami sei mai legaliza tiha. La iha kompeténsia ona atu halo buat ida. Imi mak hakerek Konstituisaun, imi agora sama Konstituisaun ne'e sei uluk. Primeiru dehan ami mak atu dada kadoras. Dehan imi vota kontra tiha, agora dehan sira atu bá, dehan katak rai pedasu boot ida atu halo, atu dada kadoras mai halo, ne'e sira mak atu bá, dehan katak ami bá marka rai ne'e. Governu agora iha tempu eleisoens la iha kompeténsia atu halo buat ida. Kay Rala Xanana Gusmão hateten, liuhusi komísiu ne'e hodi bele hamoos fo'er ne'ebé governu ne'e rai hela, tanba ne'e Partidu CNRT presiza parlamentu ne'ebé forte. Ita presiza parlamentu ida forte. Hodi hamoos tiha fo'er ne'ebé sira tau hela ne'ebá, hadau, halo buat oioin. Hodi hamoos tiha fo'er ne'ebé governu agora tau hela ne'ebá. Tinan 10, governu CNRT la halo buat ida. La iha sentrál elétrika iha Betano, la iha Hera, la iha eletrifikasaun. Ne'e hotu mak tama iha biliaun 10 ne'e, estradas, buat ne'e, ne'e hotu mak tama iha biliaun 10 ne'e. Tinan 5, biliaun 11. Biliaun ida ne'e 1000 juta. Milhões, 1000 mak sai biliaun. Afinál, sira gasta iha sesta bázika. Promete naroman ba povu tinan neen ne'e, la halo buat ida, mak agora fahe fuel district. Hanesan fali, populasaun, ema ne'ebé presiza, nia mak sei sa'e be postu eletrisidade, liga ba nia uma. Programa prinsipál Partidu CNRT hanesan governasaun di'ak hodi hakbesik prestasaun servisu ba povu, fó prioridade ba dezenvolvimentu kapitál umanu, promove inkluzaun sosiál, governasaun lokál ne'ebé ko'alia kle'an kona-ba desentralizasaun no podér lokál, fornesimentu servisu públiku ne'ebé lalais husi autoridade lokál ba povu, promove partisipasaun komunidade iha prosesu dezenvolvimentu lokál, haburas implementasaun programa desentralizasaun lokál ne'ebé sei lori benefísiu ba povu, no justisa ida oinsá atu armoniza no hadi'a kuadrus legais tuir kontestu no nesesidade país nian, no mós asegura ema hotu asesu ba justisa ho integridade. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.